annan teile mõned harjutused, mida te saate kasutada olles 30 minutit veetnud arvuti taga. Siis ole hea, tõuse püsti, kutsu kõik oma kolleegid kaasa ja alusta õlaringidest. Need õlad ilusti soojaks, sest arvuti taga meil lühenev rinnalihas, ehk siis õlad vajud ette ja proovime saada siis uuesti hea rühi tagasi. Õlad ees ja siis tagant ette ka mõned ringid, tuleks ilusti õlad soojad. Ja siis esimene harjutus, mis sa teed, pane käsi üks käsi rinnakule ja vii teine käsi sujuvalt taha ja vaheta. Vali siuke mõnus tempo, sa võid natukene ka kehast kaasa anda ja lihtsalt liigutad abaluud lülisamba suunas. Abaluu vahelised lihased hakkavad tööle ja rinnalihas samal ajal pikeneb. Tee näiteks mõlemale poole 20 korda. Kui see on tehtud, siis panege mõlemad käed rinnale, ehk siis saad vaadata oma rühi, saad oma rühi aidata paika. Paned käed rinnale ja hingad rindkeresse, nii et rindkere tõuseb, hingad sisse. Rindkere jääb üles ja nüüd hinga välja. Ja automaatselt ta lükkab õlad taha. Ja nüüd proovi hoida kogu aeg seda, aga kui sa oled arvutis või kui sa tuled arvuti tagant ära, proovid hoida seda rühti. See on väga tähtis, et su lihased töötaksid, sest lihased vajavad liikumist. Okei, läheme kaela juurde. Selleks, et saada tööle kaela painutajad, me saame sellest mõnusat harjutust teha. Pane mõlemad näpud lõuale ja nüüd proovi viia lõuga tahab poole. Viid tahab poole, hoia mõned sekundid ja too tagasi. Hoiad ja too tagasi. Hoia ja too tagasi. Väga hea. Mõned korrad veel. Kõik kolleegid teevad kaasa, eks ju? Jah, teevad. Väga hea. Lõdvesta. Ja teeme ka mõned venitused kaelale. Kael läheb meil ka tavaliselt arvuti taga pinges. Siis alusta pool ringides, küljelt küljele. Ja tee venitus. Keera kõrvale, vaata, kus su sõber on. Ja vaata alla. Nii palju kui saad. Hoia. Ja tule tagasi. Ja teisele poole samamoodi. Kõigepealt kõrvale nii palju kui saad ja siis vaatad alla. Üles tagasi. Ja oledki valmis. Järgmiseks 30 minutiks arvuti tagasi.